بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Rohingya koumor murubbi hozorat, zedún duniyar maze añárar báiyain ól asó, aziya de asé fura duniyar kuna kuna, beggúnore añár torfóttu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí fotó ziyán sibi dóijji yián aziya Julair 10 tarík, háñt mac, 2024, Jidda ziyán OIC r headquarter asé héçe, zibá de asé World Islamic Conference, OIC r General Secretary loiyóre añárar Director General ARU r Rozauddin sáb, ar dendha hottí bandha hottí tíaiyé de uggúa añárar Mister Forid sáb, Mustafa Forid sáb, ar uggúa óilde Moulana Doktor Abu Siddiq Arman sáb. Toi ei jiníssán onoráre buzáibolla saáidde báiyain ól, añárar decór maze uggúa mesal hoówa. Hoóde dhula bodolilé ham óito noó, zailla bodola foribó hoówa. Ehón 2024 or maze añárar manúic Rohingya koum honnúa hoçé asé, keén ódde, hondilla ocántir maze bácer, zoler, furer, añárar Rohingya koum ól. Hattá fura Arofor maze edina bibinno duniyar maze honíkkalla uggúa fursana hál nái, Alla baade. Ehón Rohingya koumolla kanuni hásiyote otoriti hísafe matiliyó uggúa tonzim ARU, zibáre 2011 maze hodún muhúsen ókkole, añárar koumor murubbi ókkole beci mehénnot goríyore banai. 57 musolman muluk de asé hítarare rekomendecon goijjé, eksep goríyore baade banai dil de íba ARU. Toi afotor maze ze ARU maze 25 tonzim, mani añárar munozzama, ar kessú thuta futa de asé ítara dostur kanun loiyóre 2011 r 8 macor maze íba banai dil. Híyar baade 2012 maze añárar koumor loi jenosaid cúru óiye, Bormar hókumote añárare becá beci zulum goijjé, mogor añáralla, añárattú honó bone banaiya parti no accíl, honó uggúa kuwot no accíl, accíl de ARU. E ARU íba sure zeén girósor umbuzíre háñt bar maze hoiyé uwá, ARU r de asé Director General sáb morhúm, Alla jonnot nosib gorók, híbare Allaye mogfirot gorók. Híbaye 2013 maze ARU r de asé ar motto tojdid gorá foribó buli hoiyóre hodún de asé bekar manúic ókkol loi ARU r de asé háit partir maze loi zaiyóre híba ar motto DG óiye. Híyar baade híba dui teram háiye. Iín ziín óiye, onora zedún manúic gurúfor maze asé otóba fura duniyar maze asé, beggúne hoói fare, ARU bonar maze cúndor gorí boinné, ARU re duniyaye basi loiye, duniyaye acá diye, duniyaye de asé, ekkán de asé, biccác diye. Mogor ARU r asól zimmadar adde, ARU re sara de manúic ziín asé híine fura Rohingya koumor loiyóre kélaiyóre, Rohingya koumor loi tejarot goríyóre, ARU r asól membor ókkol adde muassisin ókkolore de asé, hénti de asé zendilla Bormaye zen, Bormar fóuje zen, Bormar azadi adde, Bormar asóli maiccore decótti de asé bedohól goijjé, héndilla ARU r yó maze yó bedohól gorí baade Allah jonnot nosib gorók, tañí duniyattú zaiyóre noiya eggúa DG óiye, íbar nam Rozauddin sáb, ubar cúñço bái. Ehón zibá ARU ma DG onorá dekór, ibá mastor Wakaruddin morhúmor cúñço bái Rozauddin sáb. Ibáye fúde sóuwa manúic, Mokka Córifottí fañssúa manúic, Bangladecótti uggúa manúic. E sóuwa manúic iínoré loi uggúa RCC bóli hoi banaiyóre e ARU ibáre salar. Bos, ibár hamor bútore diyán tinnán ham, Washington DC, OIC, Rabeta, e sózon loi mocora gorá, e hammín baade Rohingya koumor honó ham manúic inottí nái. Mor báiyain ól, aziya Rohingya koume eén mosibottor maze Rohingya koumor bútore húnrezi, faáthafáthi, Rohingya koum ókkol Arofor maze sijinor maze házar házar mori zargói, Indiya Pakistanor maze mori zargói, Bangladecor maze de asé húnahúni ór, Arkanor bútore mokadde de asé Bormaye bage guru faiye fán goríyore thani thani mari félaidde ottór maze yó honókkan Rohingya koumolla bála stop noloiyóre, honókkan musolman mulúkor hañsé doroza nobaijjaiyóre, e tinnán zagar maze tará keén gorédde, bana visit gorédde. Mor báiyain ól, aziya honó honíkkoré criticize goríbolla, honíkkoré de asé elzam dibolla hoóidde noó, mogor e Saudi Arabor fañssúa manúic, Bangladecor uggúa manúic, Amerikar uggúa manúic, e háñtto manúic iíne 50 musolman, háñttan musolman mulukor duwa thíuraiyóre, misá hotá hoiyóre, añára Rohingyar ekkán sók dá lari nofaré aijjó. Halake taráre hoilé hoóde añára bicí ham gorír, añáráre OIC ye dhaikké, añáráre Rabeta ye dhaikké, añáráre de asé State Department e dhaikké, hoi hoiyóre de asé aziya 12 bosór, 13 bosór, 14 bosór, 15 bosór mula e Rohingya koumor e hálot mazé solér. Halake Rohingya koumor uggúa DG en hoilé, Rohingya koumor hodún ARU r de asé RC r member en hoilé, fura duniyar musolman muluk ókkolor dorozar maze zaibolla bóliyóre, musolman muluk ókkolor president ar de minister ókkol loiyóre dol óibolla bóliyóre hók asé. No honíkkoré tarár meeting or maze házir óito der, no tará honó party r maze asé de ekor háit party bóli hoiyóre tará zibá kub goijjé de, hítarar honó manúic ókkolor meeting or maze anér. Ó mor báiyain ól, endilla gorí 70 lak, 80 lak Rohingyare de e háñtto manúic eine engorí suárar. Onorá mone mone endilla buzíba, añárattí itarálloi honó ducmoni nái. Manúic iín añárar bicí bála taallukat asé de muhábbotor manúic. Mogor itará zodi koumor icúre zodi itará esteglal nogoittó, kuk nogoittó, koumoré loiyóre itará zodi endilla tejarot nogoittó, wallahi, summa wallahi, manúic iínor hélaf añára hotá nohoitám. E aziya haliya 10 tarík 7 mac 2024 or maze, zettór maze híba Saudi Arabor dourar maze aiyér, tarár maccótti añára fúinni. Halake añára ARU r asasi member banaiyé de, ARU r maze añárar party asé. Añárar torfótti añára nomoindagi nogoillé yó, mogor añárattí ekkán hók asé. ARU Rohingya koumor namor maze uiththé de, ARU Rohingya koumor uggúa kudurot. ARU hoóde Rohingya koumor sokór faní fusíbolla, ARU Rohingya koumoré ettefak goríbolla, ARU Rohingya koumor hóbor loibolla uiththé de yián añárattí bála gorí zana asé. Zettór maze manúic iín aiyér de, DG sáb ibá aiyér de fúinne, aññí háñtzon ziín manúic Saudi Arabor fañszon, Bangladecor ezzon, itaráre forzan forzan telifón goijjí, aññí nize baze telifón goijjí, ó báiyain, añárar onorár Rohingya koumor DG sáb, zibáre musolman muluke de asé mani loiyé, zibár hañsé fottí decór maze zaibar hók asé, íba zettór Saudi Arabor dourar maze aiyér, Saudi Arobor hókumot añárar bicí muhsen, añárar de asé ehsáni ola dec, añárare becá bicí mukoromát ókkol goijjé Saudi Arobe. Añárar DG sáb loiyóre de beggúne miliyóre Saudi Arobor hañsé añárar koumor ocántir hotágin tulí dóribolla. Ar Saudi Arobor mazé asé de kessú Bormar basár manúic ókkol, alem ulama mastor ókkol loiyóre DG sábore uggúa boithók goráiyóre añárar koum inor hálot tinor zanaibólla buliyóre zettót mazé aññí tarár hañsé telifón goijjí, ítara juab dedde, Moulana sáb, añárar DG sáb ottú becá bicí ham asé, íbattú cómo nái. Íbattú OIC mazé epointment asé, rabetar mazé epointment asé. Ahérottú dekí de, ar hodún fata de asé, fata dalal ókkol, ARU r party yó no, member ó no, noiya noiya garí loi loiyóre Taifot beraitó loi zaibólla, bahare Mokka mazé piknik hábaibolla buli toiyar ói roiyé. Lekin afsus, híba Saudi Arob aiccé, ARU mazé híba Director General, Rohingya koumor uggúa rac tac, matár sorbora, híba fazi thaimor mazé, híbar over thaimor mazé Rohingya koumore ekká mataiyóre, ó mor koum ól, mui tuáñralla buli uggúa DG bainnóm, tuáñra de more banaiyó. Lekin mui tuáñralla buli ham ín gorómot diya. Hamor mazé mottú honó golot solot né, tuáñrare ekká mui háziri dibolla aiccóm diya. E hotágan añára hoó bái no fari báiyain ól. Ó mor Rohingya báiyain ól. Aziya zibáre 57tán muluke de asé DG banaiyé. Zibáye fottí decór mazé gólibolla viza no lage. Zibáye duniyare buzáile añárar hotá fúnibo. Híbaye bana háñtto manúic, éçe duwá de asé, endilla de asé, dhákot titi aiyé diya, mani Bormar adde Bangladecór de asé, eé? Hono hófan general tiyai fangori tiyai diya, e duwá manúic ar 500 manúic loi, háñtto manúic loiyóre fura Rohingya koumore de asé endilla gorí borbad diyar de tobair mazé félai de báiyain ól. Allar waste báiyain ól, e Rohingya koum ókkol, aziya Rohingya koumottú honó wosila nái. Rohingya koume zedún duniyar mazé ham gorér, iín honó legal ham noó báiyain ól. Ham óiye de, duniyaye accept goijjé de, duniyaye mani loiyé de, ARU adde DG ibáre. Mogor DG ibáye, e DG r fúañti háñt zon ziín manúic asé, aññí onoráre fañsó zonor nam hoiyúm, mogor dui zonor fotó onorár muúntu diyí. Itarár solahiyot ki? Itará koumolla ki goijjé? Itarár faáthir nam ki nam? Itará aziya fura Rohingya koumore, 70 lak, 80 lak Rohingya koumore endilla gorí suoraiyóre maincór muúntu nuaiyé manúic iín. Onorá Saudi Arobot bibinno zagar mazé Rohingya koumor honó ijtimai hamor mazé, honó boira cóbar mazé, mela cóbar mazé manúic iín deikkó né? Ítara nuaiyé. Kiyólla? Ítara dhoóñr ekkán hosúri gorédde, kraim gorédde Rohingya koumoré loi, hétolla Rohingya koumor muúntu nuaiyé dé báiyain ól. Hétolla aññí Rohingya koumoré hoiyúm, ó báiyain ól, Allah Rabbil Alaminor hañsé onorá hát tuli dua magó. Allah taalaye endilla hodún Rohingya koumoré, e háñtto manúice añárar DG sáfore zendilla háizak goríyoré, ARU re háizak goríyoré Rohingya koumor honó ekkán koósor mazé, honó mamelar mazé át dibolla noder. Héndilla hoda hamolla bóliyoré añára onorattí de asé fokót ki asé dé hoi faro né? Allar hañsé dua goríbar bóliyoré, dua goríbolla ekkán hók asé dé. Aziya hotá iín aññí hoóidde, honíkkottú zodi hotá iínor mazé cúba táke, aññí onoráre buzái dibolla toiyar así. ARU zibá 25 fathi banaiyé dé asé, manúic asé. Iín ó Saudi Arob mazé asé, fura duniyar mazé asé. ARU r asóli dostur zibá 2011 mazé banaiyé, ARU ki ki goríbo dé, ARU r zoriya Rohingya koumor ki ham óibo dé, ARU honté honté thiañ faibo dé, iín beggúnoré eddáke rakíyoré 2013 r zibá diba de asé tará kuk goijjá ARU asé, híba loiyoré tará hodún noiya hodún manúic banaiyóre, ARU loiyóre fura duniyar mazé duñra-duñri gorér. Ó mor Rohingya ókkol, mor báiyain ól, onorá, onorátte ziyán solaiyot asé, onorá ze ham loiyóre Rohingya koumoré basaibólla soór, foóila cúrur mazé, foóila Bormá adde Mogoré etesab goríbar age, Bormar zalem adde militari etesab goríbar age, Ónora ARU r adde, ARU r kúb goijjé de, ínore zodi ehtesab gorí no faro, ítarar hañsé zodi ónora zodi honó ekkán ehtesab gorí no faille, e Rohingya koumor honó mosola duniyaiye átot no loi no faribó. Kiyólla ítara duniyare buzdi raikké, zendilla Borma adde military fura duniyare de asé, ekkán de asé, misá hotá diyóre Rohingyare zulum gorér, ítara yó OIC adde duniyar musolman muluk ókkolore e Rohingyar party adde Rohingyar kousor mutallek endilla misá hotá hoi hoi, fothó mari mari yóre de asé, pinni hái hái yóre Rohingya koumore dóngco gorér. Allah Rabbil Alamine din uán bicí dure no. Zedin Allar hañsé za foribó, zedin Allar hañsé hísab diya foribó, zendilla yar agor gín giyé goi. Hétolla añí Rohingya koumore yián buzáibolla sair báiyain ól. Añí onoráre e hotán hoitó saidde, manúic íne zodi Rohingya koumor mosola hátolla de bálailla duñrain hoilé, taráre Rohingya koumor muúntu aiyóre yiánor juab diyé goittó hoó. Rohingya koume deké fán taráre press conference goittó hoó. Rohingya koume deké fán tará YouTube channel or mazé boyan dito hoó. Lekin honíkka Rohingyar uggúa kuar mazé faní háibottá zaibolla toiyar nái. Rohingyar honó melat zaibolla toiyar nái. Hétolla báiyain ókkol, Allah Rabbil Alaminottú dua mago, endilla háyen adde, endilla koumor de asé, conspiracy goróiya ókkole Rohingyare tobá gorí de, enti kengóri basai fari buli yóre báiyain ól. Añí hotágin hoiyí de fokot koum adde millotor hátire. Wallahil azim, añár honó moksód nái. Añí yó ARU banaiyí de cúrur lóti así, ehóno así, kintu zetará ARU mazé bála gorí yóre koumor issue-re deal gorí faribó, koumor hókore mani loibó, koumor sukór faní fusibó, hítarare de asé Bormar mazé de, ARU mazé dhaki zaito no der. Zendilla Borma, añí ahéri ekkán hotá hoiyúm, Borma yián azad óiye de, Borma de asé azadi faiyé de 1948 or mazé. Bormar azadir mazé becá beci bála usul kanun ókkol, dostur ókkol accíl. Bormar asóli kanunor mazé fura Bormar mazé asé de Rohingya loi tuliyoré beggín de asé asóli bacinda accíl. Bormare 1962 mazé, 1962 mazé Bormar military ye kuk goríyoré de asé, Bormare de asé dorbodor gorí felaiyóre. Aziya Bormar adde Rohingyar halot endilla óiye. Héndilla same ARU hoó de íba banaibar cómot de usul dostur loiyóre banail de Rohingya koumor sukór faní fusibolla. E ARU diyó 2013 mazé kuk goríyoré de asé aziya Rohingyar koumor halot endilla halotor mazé foóñsai di felaiyé de hone? E manúic háñt zon adde DG sáb íbaye. Allar waste báiyain ól, Allar waste. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Borma adde Mogore hesab goríbar age ARU r DG adde manúic ínore muhaseba goríbolla buli toiyar ói zagói. Allahu Akbar. Manúic ínore muhaseba no goille Rohingya koumor mosola hone hól no óibo. Añí onoráre buzái faijjí né, zodi buzái no faijjí de óile báiyain ókkol, añí zodi golot hoiyí de óile onorá de asé sóiyi gorí diba. Añí sóiyi hoiyí de óile añár hotá mozin amol goríba. وما توفيقي إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله.